Ngon turi lôn bak TikTok, nanti dari dayah peue, kan beujeulaih dayah, dayah peue. Ka. Jinoe meunoe mantong. Bèk tapeugah masalah dayah lé ka. Ka. Hana yo ureueng inong droeneuh inoe. Lôn ka lôn bri thèe badoe-badoe, lôn peugah kujak u rumoh. Peue neublok? Peureulèe lapor man. Jeuet, teungoh. Ka lôn lapor bak Pak Geuchik, berarti meunyo ka neulakèe lapor bak polisi. Ah, ka beureh, lapor nanti bak polisi, ka beureh, ya. Jeuet, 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 silakan lapor. Jeuet, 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 lapor ju, lapor ju. Lapor ju. Lapor ju. Jeuet, jeuet, mai. Ya, droeneuh mengganggu ulama, hana mengganggu. Mengganggu ureueng saboh Aceh, bah. Ayah Sop. Jadi, peue bèk peugah meudaleh keu Ayah Sop? Kon, kon. Kon. Keupeue muphom dayah man? Kamoe meujak dari Sidroe Sapat. Kamoe meujak dari Sidroe Sapat. Hana meuteuntèe dayah. Dari Bireuen na, dari Aceh Rayeuk na, dari Sigli na, dari Aceh Timu na, dari Aceh Utara na, Lhokseumawe pih na. Peue dayah peue? Ban seluruh Aceh dayah. Ban seluruh Aceh. Dari pencinta ulama, kon dari dayah. Kan putra-putra di jalan. Lucu dah tu. Hai. Droe pat nyoe. Droe pat nyoe. Berarti nurun droe lagèe nyoe, maka lagèe meunoe galak, bangga, seunang, seumangat pun lah. Brat seumangat lagèe nyoe. Hai, lah droe nyoe poh 2 singoh nyoe pih kon that lheueh kegiatan nyoe, dan kegiatan kuota bri ateueng that brat. Hos, ka jeuet lah meunan ngon lôn beuh. Hai, jeuet lah ka poh 2 beuh. Mudah-mudahan kita tak gemar lemah beuh. Ka poh 2 pih nyoe. Jeuet lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka poh 2. Waalaikumsalam. Le ureueng nonton mantong. Nyoe ureueng seutia nyoe 30 droe mantong nonton ureueng droe nyoe. Abang Sultan Awi, apa ketua hana neupeugah haba goe. Ho ka Pak Ketua? Ah, nyoe na, na, na. Meunan mantong, Pak. Ah, ka lôn deungoe ureueng tuan meunokon kan, nyang peugah, apa yang malem meunan, alhamdulillah kan, cit nyan nyang tapeureulèe. Meunyoe sidroe panglima prang geutanyoe nyan hana tapeumeunang, memang kiban tapeugah lom kan. Ah, teuma nyoe berarti hai lôn ridho lé, memang nyoe dari Aceh tapi, meunan, eh? Aceh Timu. Darul Aman. Sagoe minggu, hanya ridho kan. Bak rakan-rakan di sinoe bandum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue haba Adun? Alhamdulillah, jroh. Dipat nyoe. Dipat nyoe. Di TikTok. Ya, beutôi, di TikTok. Tinggai. Di Krueng Mané, Abang. Oh. Di Krueng Mané, tanyoe di nyoe Nagan Raya. Göt, saleuem keu abang, keu abang-abang di Nagan Raya. Semoga sehat, sukses mandum abang-abang di Nagan Raya. Amin. Meujroh leubeh Allah. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Wakil ketua lagoe nan droeneuh. Insya Allah. Beres dah. Pi su droeneuh lagèe ureueng teungoh sijuek peue? Hana, nyoe ka lôn éh kah? Oh. Banyak ka deungoe dah. Hana, jeuet dah teumeunoe ka na deungoe uroe. Ya, ya, ya. Cit dari meunoe, dari Maghrib meunoe kan. Ujak u Nagan meunoe siat. Oh, dari Nagan. Oh. Jadi, abang ketua seleb. Kun buya meurumpok ngon nyoe, ngon ketua PA. Ketua seleb, droeneuh di PA atau di organisasi lain? PA. Di relawan? Keu lôn, lôn nyoe peupiléh PA, teutap PA. Kon, kon, kon. Maksud lôn, di relawan Mualem atau gohlom atau hana, maksud jih personal? Ilôn ureueng biasa. Ya, mandum ureueng biasa tanyoe kan. Kon maksud jih, ketua, neuduek ketua rakan milenial, apa tu, neuduek keu ketua milenial Mualem ju di Nagan. Lanjut. Nyoe lôn siap lom nyoe, Bang. Ya, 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 ya. Abang Dedi di pat nyoe? Lôn di Lhoksukon. Lhoksukon, ya. Ayah Hawa. Lhoksukon berarti di Kecamatan Tanah Luas, Simpang Rangkaya. Ya, Simpang Rangkaya, Tanah Luas. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Abang Saiful, alhamdulillah, Abang Saiful Anwar di pat nyoe? Panton Labu, Ulèe Gli. Toto berarti. Panton Labu. Panton Labu. Watèe di Ulèe Gli. Ya. Panton Labu na ngon lôn inong. Mantong saboh kabupaten. Ya. Jadi, seandai jih transportasi muda lom ho troh tu. Contoh, miseue jih na rel kereta apui cepat, miseue jih, meuputa-puta Aceh nyoe. Jadi, mandum ekonomi berputar. Betul, betul, betul. Arti jih meunoe, biaya transportasi jih murah. Peue hanjeuet beulagèe nyoe sabe nyang bèk mudah transportasi atawa kiban? Meunyoe meunurot ureueng droeneuh, transportasi na penting untuk publik? Nyan utama. Utama nyang penting, ya. Cuman, pakon hana soe garap untuk program transportasi mudah di seluruh Aceh. Miseue contoh na jak keudeh u Meulaboh, hanya butuh watèe berarti 1 jeuem ka troh. Nampak. Atau 2 jeuem ka troh. Nah. Kiban meunurot droeneuh? Nyan, nyan. Nyan meunyoe meunurot lôn kan, ya. Nyan hana wewenang bak geutanyoe masyarakat, nyan na wewenang bak pemimpin. Berarti pemimpin lah nyang pike ata nyan. Nyan meunyoe meunurot lôn. Nyan, ata droeneuh peugah memang tepat that, Bang Da. Cuman kan tanyoe sebagai masyarakat publik, di publik, tanarasikan hal-hal yang memang untuk kemajuan masyarakat Aceh, kan meunan? Betul, betul. Soe teupeu na ideungoe lé pengusaha woe Aceh, na ide nyang sama jeuet disampaikan bak pemimpin, kan meunan? Kiban bak ureuëng droeneuh. Hai, meunoe maksud jih, pakon di Malaysia, 'oh taneuk jak u Penang dari Kuala Lumpur, hanya padum 10 ringgit atau 15 ringgit sagai. Ka trok. Beutôi. Ha. Igob mandum ka merdeka, tanyoe hana merdeka. Ni na lagi. Igob ka na monorail macam tu kan. Dia jalan. Ya. Hawa tu mudah transportasi di Aceh. Maksud jih, bèk péng juta tajak keudéh u Aceh Barat atau tajak u Sabang, ka meunan? Beutôi, beutôi, beutôi. Hai meunoe dana peugah, bèk péng di 50 ribèe, ka trok keudéh u Sabang. Ha, kan iko memudahkan. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyan sang ureuëng Aceh ho geujak meunyoe transportasi jih mudah dan murah, kan na? Kan kita-kita cit lagèe nyan kan. Man, bani teudeungoe teuma tu nyoe kan, bak tanyoe kan gohlom merdeka. Man ka merdeka, merdeka droe dilèe. Nyan baru oke kan. Ah, nyan cit. Beutôi, beutôi, bak pimpinan nyang meunan kan. Disoe. Hai memang tanyoe regenerasi nyang takalon uroe nyoe harus na kemajuan, Abang Dar. Bèk lé hanya takalon, arti jih beuna ureuëng-ureuëng nyang tem action, kan meunan. Dah lah meulakèe, Abang Dar, mudah-mudahan, kan meunan. Sabab meunoe ramé ureuëng tanyoe Aceh di luwa nanggroe nyang lôn dukung hebat-hebat dan sangat luar biasa. Menjadi, apa takheun, banyak yang ka menjadi miliarder-miliarder di luwa nanggroe. Nyang di luwa nanggroe nyan, nyang keu nyan nyang ka merdeka. Ya. Nyang di Aceh hana merdeka. Selama pengelolaan sumber kekayaan alam di Aceh ataupun hasil-hasil kekayaan alam di Aceh hana terproduktivitas di Aceh, nyoe sulit, Abang. Pertumbuhan ekonomi karena ureuëng hana bekerja dan memang, peue takheun, hasil bumi di Aceh murah. Ya, hana kerja dua di Aceh, payah tabloe kerja. Tapi lapangan kerja hana di Aceh. Meunyo hana lapangan kerja di Aceh, ya sungguhnya masyarakat Aceh nyoe memang cit haru-hara lagèe meunoe. Nah, meunoe. Maka ilôn lôn kalon, nyan akan terbuka peluang besar jika memang Sabang teudong lagèe keinginan Mualem untuk geupeudong Sabang nyan kiban cara beujalan Sabang nyan. Pelabuhan Sabang beujalan. Hai, harapan Mualem nyan nyang geuingin, ingin that beu Sabang beuteuhah. Nyang tujuan Mualem cit beuteuhah, ha, meunan kan? Ya. Mantong lakèe bak Allah, memang beuet nyang terpilih, nyang beudum-dum di geutanyoe dak jeuet, bina kader dalam nyoe peue Mualem Center, peue masjid, PA. Jadi, meurangkul untuk anggota 13 nyang lam gampông. Nyan jadi peue meurangkul mandum dalam sidroe meutangon nyang meunan. Jadi, mungkin tanyoe akan teurujut tanyan. Cuma meunyoe memang hana tameutangon, tang meunyoe meunurot peundapat lôn, payah teurujut tanyan. Cuma meunyoe meuteut, dua geuh nyan Mualem ngon Dek Fad, ya mungkin kadang-kadang han sép cit untuk dayah sendiri, nyang ban hana masukan dari, bukan, sokongan-sokongan nyoe geutanyoe meumandum. Nyang paleng na peugah uroe nyoe untuk Aceh maju suah tameusaboh, Abang. Siapa pun dia nyang na di Aceh, untuk saban-saban tapike tapeumeunang Mualem, PA mendominasi, menjadi bupati-bupati di kabupaten kota agar sinergi ngon program Aceh maju. Mudah-mudahan, Abang. Ini. Mudah-mudahan memang kejadian peugah nyan selesai. Nyoe ka meusaboh geutanyoe bandum dari pihak lembaga, dari rakyat, masyarakat, simpatisan, dari bina mandum nyoe geutanyoe ka meusaboh, ka meusatu, peue nyang tapeubuet, insya Allah. Masa meusaboh nyan, Bang, dari jameun sampai inoe hat, meusaboh-meusaboh, tapi ureueng kan sifat sidroe sapat. Memang kan, nyoe kiban cara solusi. Ha. Aduh. Oleh karena ureueng tanyoe, nyang keujeuet kadang-kadang di geutanyoe payah untuk meusaboh. Kadang-kadang selalu takalon, kadang-kadang di geutanyoe di meupeuleumah ngon. Jadi kadang-kadang ideh leumoh. Yelah. Padahai memang geutanyoe uroe nyoe bèk lé saban-saban tapeuleumah ngon. Jadi saban-saban di geutanyoe kan tapeubeudôh ngon. Jadi 'oh ban tapeubeudôh ngon. Beutôi. Ya. Ilôn nyan, beutôi nyan. Bèk sampai tapoh mental ngon. Kon pemikiran droeneuh walaupun hana neupeugah nyan gleh até nyoe droeneuh keu Aceh. Siapapun nyang ureueng nyang na bersama droeneuh uroe nyoe harus beuhebat-hebat. Nyan sangat luar biasa, Bang. Ilôn lôn meulakèe beu le pemimpin-pemimpin lagèe droeneuh. Nyan, Bang. Beutôi, beutôi, beutôi. Pada dasar jih, beutôi, sesama dengan masyarakat, bèk tapoh mental ngon nyoe. Reuloh nyoe tapoh mental. Lang le nyan, lang le nyan. Ureueng-ureueng nyang poh mental nyan, cok, ikat, pasoe lam kotak, kirém u Jawa keudeh. Hanjeuet maju ngon neugara aju. Na saja sipak. Nyan ureueng-ureueng nyang iri dengki, ya. Ban cara maju, Bang, meunyoe ngon gadoh dibuli, gadoh dipeubrok, gadoh diremehkan. Kan lagèe nyan, Bang. Ukuran ka tanyoe bloe Honda Nmax ka, ka sijeuet seuuem jih. Lewat di geutanyoe nyan bèk teupeungaruh kadang-kadang suasana nyang lagèe nyan. Inti jih ureueng-ureueng lagèe nyan na jin lam badan. Nyan tabaca Al-Fatihah mantong ureueng lagèe nyan. Ya, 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 ya. Betul, betul. Betul, betul, betul. Oh, di geutanyoe kan, meunyoe mandum ka sepakat lagèe tapeugah bunoe, di saban-saban. Jadi kadang-kadang memang na cit ureueng nyang memang bukon meupeureuet derajat ngon, di nyoe payah tapeugah saban-saban ngon secara nyang gèt, nyang mungkin geutanyoe ngon tapeugah lagèe meunan, nyang geutanyoe ka meusatu mandum, 'oh ban ka meusatu, jadi mandum-mandum geutanyoe na teuingat lom saboh sejarah di watèe di luwa, na saboh sejarah, berarti dalam sikula opis jipeugah. Jadi opis, dalam opis nyan berarti ya beuthat nyan salah kan. Tapi dalam opis nyan keureuja nyan kalon hinan hana geutanyoe, seulama geutanyoe ka taudép kadang-kadang jipeugah hana 50 thon pun hana teurasa nikmat. Nyang meunan kan? Jadi nyan hinan leubeh bak sikula ureueng kalon. Beuya beuthat nyan kadang-kadang nyan tipu daya kan. Tapi nyang peureulèe tapeugah, memang ka lôn kalon memang lagèe nyan, sukses. Jadi pasti jeuet geutanyoe. Geutanyoe pasti meubangon, hana mungken han meubangon. Karena pakon deungon tanyoe ramé nyoe, insya Allah akan terwujud peue nyang tacita-cita. Ya, pulom lôn peugah ju lagèe contoh. Tapi bang, nyang gara-gara TikTok nyan, mudah-mudahan le ureueng nyang memang melihat sesuatu nyan luas, bèk kalon sempit. Contoh tapeugah peukara politik. Walaupun lawan, jeuet geukomunikasi, walaupun lawan jeuet geuduek ngon ban, jeuet geumeungon. Bahkan na peugah, berbicara beda pilihan, beda politik, tapi memang secara Islam tanyoe kan saudara nyan, bang. Jadi bèk deuh na kebencian, bèk saling memojokkan, bèk saling membuli. Masalah politik, politik laju nyan, bang. Yang penting saudara beugöt. Beutôi, beutôi. Nyang meunyoe cara lagèe nyan, tanyoe seumiké memang cit jroh that. Jadi geutanyoe meunoe walaupun pih kadang-kadang geutanyoe, derajat geutanyoe manyang. Jadi tanyoe beuseulalu takalon u yup. Jadi pada kalon u yup, di ureueng u yup kalon u yup lom. Jadi nyoe geutanyoe saban-saban menghargai banmandum sesama geutanyoe, bukon masyarakat kan. Memang nyang hana menghargai sesama geutanyoe masyarakat dan sesama Islam geutanyoe tu meunoe teungoh masa pilkada, ya memang tapeugah laju uroe nyoe kadang-kadang ngon keluarga kadang-kadang hana paih, ngon syedara geutanyoe kan. Tapi jadi meunoe bang, le peninggalan kerajaan Aceh nyan tersimpan di Amerika, di Inggris, di Rusia. Meunan-meunan lah tapeugah. Betul. Uroe nyoe menciptakan, apa tu kan, terbukti bahwa Aceh pernah jaya. Karena pakon, karena sapeue kheun, sapeue pakat dan saling mendorong untuk kebaikan. Karena na perdagangan, perdagangan antar dunia. Uroe nyoe tanyoe meudagang hanya Medan Aceh, hana jalan, Bang. Ya, memang dalam MoU mantong, dalam UUPA nyan na perdagangan cit tanyoe. Teuma nyan kan hana meusaboh kanun nyang ka terwujud. Walaupun nyan ka geupeugah kan, tapi nyang peureulèe tanyoe pike uroe nyoe, tapike cara nyang ban keujeuet di Mualem sabe-sabe geupeugah. Apabila neupeuleueh sigoe kali nyoe bak lôn, supaya uroe nyoe beungat geuduek gobnyan sidroe ulèe, jadi beungat terwujud ata nyan. Na kemungkinan até gobnyan untuk geuneuk peugöt Aceh nyoe, berarti kadang-kadang lagèe geupeugah untuk geupeukureueng fakir miskin di Aceh, kan? Teuma na ladôm-ladôm ureueng kan silap cara tanggapan. Tapi memang meunyoe bagi geutanyoe, meunyoe tanyoe keunan timbul balek. So, dalam bahasa Aceh memang tapeugah jeuet le jeuet tabahas ata nyan. Teuma uroe nyoe tanyoe tacok keubaikan. Tapi meunyoe sidroe peumimpin geutanyoe sang meunyoe duek umu gobnyan hana mungkin tujuan uroe nyoe geupike keu jabatan mantong. Sang geupike gobnyan untuk kemakmuran geutanyoe bersama mandum. Ya, Bang Ayi hana neukirém nomor WA droeneuh goe likot. Jadi meungalum tamong lam grup tim milenial Mualem. Inan jeuet tameurakan berarti 23 kabupaten tameusaudara, kadang-kadang droeneuh na di Aceh singoh, jeuet neuwoe, jeuet neusapa rakan-rakan nyan ban. Neupeueng WA bang, nyan ban meungat jeuet tabangun persaudaraan untuk taedukasi Aceh maju bersama Mualem. Man seumampu tanyoe bang dah, walaupun hanya doa, walaupun tabantu sidroe ureueng, ka meunan. Ya. Bang Bad Boy, keunoe Bang Bad Boy. Bad Yub. Nyang jih neupeuék ju, neupeuék ju. Kadang nyoe makin jula, makin mangat lom, kan? Jelas. Betul. Oh, Bang Bad Boy. Oh. Di kadang-kadang nyoe droe nyang peugah haba nyang hana gamba, nyang hana gamba niki. So. Nyang bak layeue hana gamba. Entah layeue hana gamba. Iya tu bak ketua A nyan. Ketua nyan, ketua nyan, nyan laén lom. Rakan. Ureueng seutia keu Mualem. Ah, beutôi, mah hana gamba inoe kan. Adi. Hana, ho sempat. Nyoe lôn bang. Sempat lôn. Ha, ni ka jaweueb. Jadi meunoe Bang Da ka, berbicara politik lé nyang na teupeue berarti cara mencapai kemenangan sehingga keuntungan secara ekonomi. Arti jih meunoe, meunyoe politik tanyoe uroe nyoe meunang, maka Aceh akan gèt secara ekonomi. Nyan, peue takheun jalur jih memang meunang. Tapi meunyoe politik hana meunang, berarti secara ekonomi juga talô teuk. Beutôi, kireuloh tu. Meunyoe memang nyoe politik talô, memang meunyoe bagian ekonomi memang timerosot laju. Memang nyang tapike tanyoe dak jeuet. Dak jeuet nyoe berarti politik nyoe beuakan makmu, beumeunang. Di nyan ekonomi makmu. Mungkin kadang-kadang na jeuet cipta lapangan kerja, ataupun na pabrik-pabrik inoe di Aceh. Jadi nyang peureulèe peugah teunaga keureuja geutanyoe di Aceh uroe nyoe ka meunampung. Ha, teuma meunyoe hana meuteumé pabrik, hana teunaga keureuja, hana meunampung. Jadi tanyoe memang hana keistimewaan di udép di Aceh. Aceh kan butuh ureueng-ureueng lagèe Sultan, meu-2000 droe akan maju Aceh. Jujur lôn peugah. Cuman UMNO kan bahasa host meunoe, bahasa jih kan, politik untuk menang, wah, untuk menang peue, untuk menang keu peue, untuk menang untuk pasangan tanyoe, nyang calon nyang dukung, oh. Meunoe, tanyoe kan jinoe teungoh taberbicara Mualem menuju Aceh, Aceh maju ke depan. Teuntèe Mualem beugeuduek keu gubernur, beumeunang. Beumeunang. Nah, lagèe nyan abang dah. Betul, betul, betul. Rakan-rakan laén di kabupaten kota pih mendominasi untuk menjadi wali kota, menjadi bupati. Kiban. Nyoe tanyoe tapeugah haba hana soe pipéng, Bang, beuh. Hana soe pipéng, hana pernah talakée péng, Bang. Betul, sabab hana donatur inoe. Sukarela lagée host. Sukarela tanyoe. Nyoe jujur peugah, sukarela taberbuat untuk Aceh beugét, taedukasi supaya beule ureuëng bersama Mualem untuk kemenangan Mualem. Betul, lagée host peugét nyoe kan salah satu cara untuk gobnyan beumeunang. Keu nyoe lagée nyoe salah satu rot media sosial kan? Ya. Ya, ya. Mungkin dari Gurée Sultan na cara laén lom aci neusampaikan kong kah? Biar na ketua, wakil, Dedi, Bang Saiful. Ha, nyoe tatanyong keu Gurée Sultan. Kiban cara dari Gurée Sultan? Haji Sultan neuping WA antara likot, lom tamong lam grup enteuk nyan ban untuk saling taedukasi positif-positif nyang gét-gét keu Mualem nyan ban. Lôn peugah inoe jeuet WA jeuet. Gét. Padu? 0822. 0822. 2513. 2513. 5959. 5959. Ya. Abang Sultan. Ya, Aktif Sabit. Sultan Awe. Sultan Awe. Di pat nyoe, Abang? Di Sagoe Meuhejo, Darul Aman, Aceh Timur. Aceh Timur. Oke, siap. Nyan, meunyoe meunang Bang Iskandar tu betul ni host-host. Insya Allah, meunyoe untuk Abang Iskandar, kalau di geutanyoe memang dah laju meunyoe di Aceh Timur, na kemungkinan insya Allah, gobnyan akan menang jeuet keu bupati. Teuma lagée meunan, teuma di geutanyoe pih walaupun lagée meunan cit, geutanyoe hana tapeusalah cit lawan. Untuk lawan nyan nyang di Aceh Timur nyoe memang cit saboh dalam PA cit, teuma walaupun memang ka geuék ureuëng laén kan. Teuma meunyoe meunurot lôn, selaku tapeugah geutanyoe nyang kureueng iéleumé kadang-kadang, memang nyan saboh göt. Jadi tanyoe bék tameupaké, jadi maséng-maséng pilihan. Tapi insya Allah, meunyoe teukalon kan, Iskandar Usman Al-Falaki dengan T Zainal Abidin, nyoe insya Allah akan menang. Kalon. Neupatéh hana neupatéh, nyoe jeuet neutak tanda, Bang. Malam nyoe neutak tanda atau neutuléh ju. Ya. Ban host, Milenial Mualem peugah Al-Falaki, Iskandar Al-Falaki menang keu bupati. Termasuk Bupati Aceh Utara dan Wali Kota Aceh Utara nyang lôn kalon dan Aceh Barat. Aceh Barat menang. Betul, betul. Ilôn nyang Aceh Besar, Aceh Besar juga menang. Aceh Rayeuk. Ya, Aceh Rayeuk, Aceh Besar, Adun Muklis ngon Syekh Muaram. Syekh Muaram. Nyang inan nyang berat. Adun Muklis akan menjadi Bupati Aceh Besar. Alhamdulillah, tameulakée bak Allah, sibeulagée nyan. Hai, lôn nyoe peugah haba nyoe, indra ketujuh ngon. Betul. Indra ketujuh, indra ke-12. Betul, betul. Nyan dah. Oh, sebab awak dalam. Ya. Awak dalam, na cek kodaman je. Ya, meunyoe ka lewat poh 2 lagi kan, host peugah haba. Oh, meunyoe memang han jeuet tacek kodam, mati neubuka video mangat lôn peugah, droeneuh, karakter droeneuh mangat lôn buka ju. Tapi lôn salut ngon Mualem nyoe kan, dicaci maki tak lé peue-peue kheun di kandidat sebelah kan. Calon-calon ureueng cun dalam tamong, dalam kasih sayang Allah ngon lagèe nyan, Abang. Dan meulakèe, Tapi gobnyan hana beungèh-beungèh kan. Ya. Mantong merangkul cit. Bahwasan jih na geupeugah ngon nyang di luwa-luwa, woe keunoe, jak tabangun sama-sama. Ha, pokok jih bai kheun keu gobnyan, gobnyan mantong geupakat. Jadi emang rendah hati that lah. Rendah hati gèt dan ngieng jih, ha. Memang gèt, tapi jujur Mualem. Meunyoe neumeurumpok, neutu'oh ju Mualem kiban. Jujur lôn peugah. Bak nyoe bahasa-bahasa awak kheun keu gobnyan, nyoe bahasa ka bahasa binatang kheun. Nyoe ureueng laén hai theun, Bang. Mualem hana sombong ureueng, hana kiban na peugah, hana geuanggap tanyoe gobnyan. Jujur lôn peugah, nyoe lakèe meu'ah bak abang. Gobnyan geukalon tanyoe ngon saboh rasa, peue takheun, rasa seunang geuhamba. Tameurumpok gobnyan aman. Maka jih lôn kan lôn piké-piké kan, maka saat nyoe ureueng laén bangka abéh peurok man dan mencemarkan nama baik ya. Peulai peugah bahasa binatang bui paléh peugah, peugah nyoe ureueng laén bang hai theun lé nyoe kheun lagèe nyan. Tapi gobnyan han peugah aneuk nanggroe, sabab peugah aneuk droe geupikir. Jujur bang kan, nyang hana tameurumpok lom presiden bang. Jujur peugah. Nyang hana tameurumpok lom presiden. Memang kan paham inan bahasa lôn. Arti jih meunoe, karakter-karakter ureueng nyoe ka teubaca, ka ék teubaca ureueng. Peue treuk peugah, walaupun itanyoe, peue takheun, deuh kan hana istilah jih biasa mantong itanyoe nyan bang. Oh, kalian Bang, host, meunoe maksud rong presiden apa? Presiden Syekhy, sabab gobnyan nan presiden cit, sabab.